Tikilluaritsi aningaasanik aqutseriaaseq. Uanga Tupaarnamik ateqarpunga. Ullumi oqaluuserisassarput uannut assut soqutiginarpoq. Neriuppunga aamma ilissinnut soqutiginassasoq. Eqqaamassavarsi takusaqarussi biilit kusanartunik. Isumaqassanngilasi inuk taanna biilimut piginnittoq aningaasatigut pisuujusoq. Nalunngiinnassavarsi taanna inuk immaqa biillooninik imaluunniit qassit 100.000 koruuninik piitsuunerusoq. Taamaammat paasissavarsi pisuussutit takuneqarsinnaanngitsut. Atuagara The Psychology of Money, atuakkiortoq Morgan Housel allappoq: Rihannagooq falittingajassimagami aningaasanik siunnersortini eqqartuutissimavaa. Siunnersortia imatut aperisimavoq: Nassuiartariaqarakku pisattanik pisiguit sinnerussapput pisatat aningaasaanngitsut. Eqqaamallugu pisuussutit wealth takuneqarsinnaanngitsuusoq. Naluarsi aamma takusinnaanngilarsi qanoq inuk aktiaateqarnersoq imaluunniit bankimi qanoq aningaasaateqartiginersoq. Facebookimi aallarniisoq Mark Zuckerberg Honda Fit biileraa aamma IKEA-mik aallarniisoq Ingvar Kamprad Volvo 1993-iminngaanneersoq biileraa. Uanga Honda CR-V 2003-minngaanneersoq biilerivara. Tulliani takuss. Like aamma siammarterusukkussiuk. Eqqaamallugulu aamma YouTubekkut YouTube-kanalinni videot allat takusinnaagassigit. Bye. Takuss.